Assalamualaikum teman-teman, ketemu lagi dengan Wais Toys. Kali ini Wais Toys punya mainan. Wow, ini ada tuh konstruksi teman-teman ya. Ini apa namanya sih Wais? Molen. Ini apa sih Wais? Ini truk pasir. Ini beko, bagus banget teman-teman ya. Kalau ini apa Wais? Kecil-kecil banget nih. Gak tahu. Oh sama. Gak tahu semua namanya tuh konstruksi teman-teman ya. Oh guys, kali ini mau membuka mereview mainan dump truck. Ayo buka guys. Wow, bagus sekali ya dump trucknya ya. Wah, bagus banget. Kuat ya guys mobilnya guys. Wow, lucu banget ya mobilnya ya. Sangat lucu sekali mobilnya. Jadi buka tutup guys. Bisa dibuka tutup mainannya teman-teman. Tuh bagus banget ya, bisa dibuat pengangkut pasir. Wah, bagus sekali. Wow, udah jalan nih mainannya nih, bagus banget. Wow, bisa jalan guys, lucu banget ya mainannya ya. Bisa diputer-puter gitu ya. Wow, jalan bagus banget. Terus kita buka yang itu wes, truk konstruksi wes. Itu ada tuh, kita buka dua-duanya ya. Truk konstruksinya kita buka dulu. Wow, kita akan membuka truk konstruksi. Wah, bagus banget teman-teman ya. Macam-macam truk. Wow, bagus banget. Ayo guys, kita jalankan. Bagus banget. Bisa jalan gak itu guys? Wow, bisa muter teman-teman mainannya. Wow, keren sekali. Wow, gitu buat ngangkut pasir ya guys ya. Mainannya lucu sekali. Wow, itu buat pengangkut pasir ya guys ya. Wow, seru banget. Oke. Bisa dibalikin lagi nggak guys? Bisa. Ayo jalan. Ah, bagus sekali. Aduh, jatuh oleng teman-teman. Mobil dump truknya ditabrak sama mobil konstruksi. Ah, lucu banget nih. Ah, lucu banget ya. Wow, keren sekali, lucu banget. Bagus banget ya. Susah, jangan dipaksain sayang, nanti rusak mainan guys nanti. Bisa belok Bisa nggak guys? Bisa diginiin tapi kesana. Oh, bisa ada, kok bisa ya? Bisa lurus nggak? Bisa lurus nggak? Udah lurus. Oh, udah. Bagus ya guys ya. Wow, mainan truk konstruksi teman-teman. Bagus sekali. Wow, bagus banget ya. Wow, bagus banget. Wow, kerennya guys ya. Bagus sekali. Bisa ke atas ya, tapi keras ya. Oh, itu ada tariannya guys. Ada ini tuh. Bagus banget. Wow, itu buat beko ya, buat itu ya guys ya. Buat itu apa sih, menggaruk pasir. Putar. Bisa putar-putar teman-teman. Bisa putar-putar truk bekonya, lucu banget ya. Wow, lucu sekali, lucu banget. Tuh teman-teman, jangan lupa subscribe di Wais Toys ya. Aduh, jatuh Wais Toys. Makasih sudah menonton, dadah.